ਵੈਲਕਮ ਸਟੂਡੈਂਟਸ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਕਰਾਂਗੇ ਏਮਸ ਐਂਡ ਆਬਜੈਕਟਿਵਸ ਆਫ ਟੀਚਿੰਗ ਇੰਗਲਿਸ਼। ਟੌਪਿਕ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਅਸੀਂ ਨੌਲੇਜ ਲਵਾਂਗੇ ਏਮਸ ਤੇ ਆਬਜੈਕਟਿਵਸ ਬਾਰੇ। ਕੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ? ਜਿਹੜੇ ਏਮਸ ਨੇ ਉਹ ਓਵਰਆਲ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਓਵਰਆਲ ਗੋਲ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜਾ, ਉਹਨੂੰ ਏਮਸ ਬੋਲਦੇ ਨੇ, ਏਮ ਬੋਲਦੇ ਨੇ। ਆਬਜੈਕਟਿਵਸ ਉਹ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਏਮ ਨੂੰ ਅਚੀਵ ਕਰਨ ਲਈ ਸਟੈਪ ਚੱਕੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਜਾਂ ਅਸੀਂ ਉਸ ਏਮ ਦੀ ਪੂਰਤੀ ਲਈ ਕਿਹੜੇ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਸਟੈਪ ਫੋਲੋ ਕਰਦੇ ਆ, ਜਾਂ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਰਸਤੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਸਾਡੇ ਰੁਕਾਵਟਾਂ ਆ ਸਕਦੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੂਰ ਕਰਦੇ ਆ। ਤਾਂ ਏਮਸ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਓਵਰਆਲ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਆਬਜੈਕਟਿਵਸ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਸਪੈਸੀਫਿਕ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਤਾਂ ਹੁਣ ਏਮਸ ਆਫ ਟੀਚਿੰਗ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਐਟ ਜੂਨੀਅਰ ਲੈਵਲ ਅਸੀਂ ਇੰਡੀਅਨ ਕੰਟੈਕਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ। During the stage starting from primary school to class 8th, the main aim of teaching is language development. In simple words, English should be taught as a language or as a literature. ਦੋ ਗੱਲਾਂ ਸਾਡੇ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਡੇ ਸਕੂਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹਾਈਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ। ਲੈਂਗੁਏਜ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਪੜ੍ਹਾਉਣਾ ਹੈ ਜਾਂ ਲਿਟਰੇਚਰ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੜ੍ਹਾਉਣਾ ਹੈ। ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਲਿਟਰੇਚਰ ਨੂੰ ਫੋਲੋ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਜਦ ਕਿ ਲੈਂਗੁਏਜ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਸਬਜੈਕਟ ਪੜ੍ਹਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਪੀ ਗੁਰੇ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ? ਆਰ ਚੀਫ ਕੰਸਰਨ ਸ਼ੁੱਡ ਨਾਟ ਬੀ ਅਬਾਊਟ ਦਾ ਡਿਫਿਕਲਟੀਜ਼ ਆਫ ਪ੍ਰੋਨਾਂਸੀਏਸ਼ਨ, growth of vocabulary, grammar and structure of language abilities. The key concern for an Indian student is not only to understand spoken or written English, but should be able to speak or write the language. ਤਾਂ ਸਾਡਾ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਪੋਕਨ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਨੂੰ, ਲਿਸਨਿੰਗ ਸਕਿੱਲ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਰਾਈਟਿੰਗ ਸਕਿੱਲ ਆ ਉਹਦੇ ਵੱਲ ਅਸੀਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਧਿਆਨ ਜਿਹੜਾ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ। ਸਪੀਕਿੰਗ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਲਿਸਨਿੰਗ ਉਹਦੇ ਵੱਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਧਿਆਨ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ। ਅਸੀਂ ਰਿਟਨ ਜਿਹੜੀ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਆ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਜ਼ੋਰ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਲਈ ਮੇਨ ਏਮ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਟੀਚਿੰਗ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦੇ ਕੀ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ, ਕੀ ਨੇ? ਇਸ ਲੈਵਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਟੂਡੈਂਟ ਸ਼ੁੱਡ ਬੀ ਏਬਲ ਟੂ ਸਪੀਕ ਵਿਦ ਡਿਜ਼ਾਇਰਡ ਪ੍ਰੋਨਾਂਸੀਏਸ਼ਨ ਸਹੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਬੱਚੇ ਦੀ। ਇਸ ਲੈਵਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹ ਇਸ ਯੋਗ ਹੋ ਜਾਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ ਕਿ ਉਹ ਸਹੀ ਢੰਗ ਨਾਲ ਉਚਾਰਨ ਸ਼ਬਦ ਕਰ ਸਕਣ। ਹੀ ਸ਼ੁੱਡ ਬੀ ਏਬਲ ਟੂ ਰਾਈਟ ਲੈਜੀਬਲੀ ਵਿਦ ਸਟੈਂਡਰਡ ਪੰਕਚੁਏਸ਼ਨ ਐਂਡ ਕਰੈਕਟ ਸਪੈਲਿੰਗਸ। ਪੰਕਚੁਏਸ਼ਨ ਤੇ ਸਪੈਲਿੰਗਸ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਸਹੀ ਢੰਗ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਉਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ, ਲਿਖਣ ਦੇ ਯੋਗ ਹੋ ਜਾਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ ਇਸ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਉਹ। ਹੀ ਸ਼ੁੱਡ ਬੀ ਏਬਲ ਟੂ ਮੇਕ ਸਿੰਪਲ ਗ੍ਰਾਮੈਟੀਕਲੀ ਕਰੈਕਟ ਸੈਂਟੈਂਸਿਸ। He should be comfortable in responding in short answer type questions properly. He should be able to polish his reading skills. He should develop sufficient vocabulary. He should be able to understand the British accent. He should be in a position to correspond well to ਡੇ ਇੰਗਲਿਸ਼। ਤਾਂ ਇਸ ਲੈਵਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਾਰੇ ਏਮਸ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਪੂਰੇ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ। ਸੀਨੀਅਰ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਕੀ ਆ? ਸੀਨੀਅਰ ਲੈਵਲ 9th ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 12 ਤੱਕ ਜਿਹੜਾ ਲੈਵਲ ਉਹਨੂੰ ਸੀਨੀਅਰ ਲੈਵਲ ਕਹਾਂਗੇ ਅਸੀਂ। ਐਟ ਦਾ ਸਟੇਜ ਆਫ ਲਰਨਿੰਗ ਇਨ ਕਲਾਸਿਸ ਫਰੋਮ 9th to 12th, both language development and literary development should be taken simultaneously. ਬੇਸਿਕ ਏਮਸ ਲਿਟਰੇਰੀ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਅਤੇ ਲੈਂਗੁਏਜ ਦੀ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਦੋਨੇ ਸੇਮ ਹੋਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਨੇ, ਜਦ ਕਿ ਛੋਟੀਆਂ ਕਲਾਸਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੈਂਗੁਏਜ ਦੀ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਆ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ। ਤਾਂ ਸੀਨੀਅਰ ਲੈਵਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪਹਿਲਾ ਏਮ ਕੀ ਆ? ਆ ਸਟੂਡੈਂਟ ਸ਼ੁੱਡ ਬੀ ਏਬਲ ਟੂ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਦੈਮਸੈਲਵਸ ਫਰੀਲੀ। ਆਪਣੇ ਹਾਵ ਭਾਵ ਉਹ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਹੀ ਢੰਗ ਨਾਲ ਦੱਸ ਸਕਣ। ਹੀ ਸ਼ੁੱਡ ਬੀ ਏਬਲ ਟੂ ਸਪੀਕ ਫਲੂਐਂਟ ਐਂਡ ਐਕੂਰੇਟ ਇੰਗਲਿਸ਼। He should be able to read books with proper understanding. He should be able to grasp a vocabulary database of about
2500 words along with idioms and quotations. He should be able to compose freely. ਕੋਈ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਲਿਖਣ ਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ ਦੇਵੋਗੇ ਟੌਪਿਕ ਕੰਪੋਜੀਸ਼ਨ ਸਹੀ ਢੰਗ ਨਾਲ ਉਹ ਬਿਨਾਂ ਰੱਟਾ ਮਾਰੇ ਕਰ ਸਕਣ. He should develop proper translating ability. He should develop an inclination for English literature. He should be able to use resource material, for example dictionaries, reference books. ਤਾਂ ਇਹ ਡਿਕਸ਼ਨਰੀਜ਼ ਦੀ ਵਰਤੋਂ ਕਰਨੀ ਉਹ ਸਿੱਖ ਜਾਣ ਇਸ ਲੈਵਲ ਦੇ ਉੱਤੇ. ਇਹ ਸੀਗੇ ਏਮਜ਼ ਸੀਨੀਅਰ ਤੇ ਜੂਨੀਅਰ ਲੈਵਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਟੀਚਿੰਗ ਆਫ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦੇ. ਅੱਗੇ ਆਬਜੈਕਟਿਵਸ ਨੇ. ਦੋ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਆਬਜੈਕਟਿਵ ਨੇ, ਰਿਸੈਪਸ਼ਨ ਤੇ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ਼ਨ. ਪਹਿਲੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਆਬਜੈਕਟਿਵ ਆ ਜਿਹੜਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਗ੍ਰਹਿਣ ਕੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਬੱਚੇ, ਕਿਸ ਯੋਗ ਬਣਾਉਣਾ ਸੀ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ. ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੀ ਲਿਸਨਿੰਗ ਤੇ ਸਪੀਕਿੰਗ ਆਉਣਗੀਆਂ. ਟੂ ਐਨੇਬਲ ਦਾ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਟੂ ਲਰਨ ਸਪੋਕਨ ਇੰਗਲਿਸ਼. ਸੈਕੰਡਲੀ ਆਊਗਾ ਸਾਡਾ ਟੂ ਐਨੇਬਲ ਦਾ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਟੂ ਲਰਨ ਰਿਟਨ ਇੰਗਲਿਸ਼. ਸਪੋਕਨ ਤੇ ਰਿਟਨ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਨੂੰ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ ਕਰ ਸਕਣ, ਯਾਦ ਕਰ ਸਕਣ, ਮੈਮਰੀ ਸਕਿੱਲਸ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਡਿਵੈਲਪ ਹੋ ਸਕਣ. ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਆਊਗਾ, ਤਿੰਨ ਗੱਲਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਣਗੀਆਂ. ਟੂ ਅਨੇਬਲ ਦਾ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਟੂ ਰੀਡ ਕਰੈਕਟ ਇੰਗਲਿਸ਼, ਲਾਊਡ ਰੀਡਿੰਗ ਆਊਗੀ. ਟੂ ਅਨੇਬਲ ਦਾ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਟੂ ਸਪੀਕ ਕਰੈਕਟ ਇੰਗਲਿਸ਼, ਸਪੀਕਿੰਗ ਆਊਗੀ. ਟੂ ਅਨੇਬਲ ਦਾ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਟੂ ਰਾਈਟ ਕਰੈਕਟ ਇੰਗਲਿਸ਼, ਰਾਈਟਿੰਗ ਆਊਗੀ. ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਆ, ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਸਨਿੰਗ ਨਹੀਂ ਆਊਗੀ, ਸਪੀਕਿੰਗ, ਰੀਡਿੰਗ ਐਂਡ ਰਾਈਟਿੰਗ. ਤਾਂ ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਡਿਟੇਲ 'ਚ ਕਰਾਂਗੇ. ਪਹਿਲੇ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਹੈਗਾ ਟੂ ਅਨੇਬਲ ਦਾ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਟੂ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਵੈਨ ਸਪੋਕਨ. ਜਦੋਂ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਬੋਲੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਉਸ ਨੂੰ ਫਟਾਫਟ ਉਹ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ ਕਰ ਸਕਣ. ਇਸ ਯੋਗ ਬਣਾਉਣਾ ਸੀ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ. ਇਹ ਆਬਜੈਕਟਿਵ ਆ ਟੀਚਿੰਗ ਆਫ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦਾ. The pupils should be capable of understanding English when spoken English, spoken within a common vocabulary under the conditions of normal communication among native speakers at conversation speed. ਨੇਟਿਵ ਸਪੀਕਰਸ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਉਸੇ ਕਨਵਰਸੇਸ਼ਨ ਸਪੀਡ ਨਾਲ ਬੱਚੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਬੋਲ ਸਕਣ. ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡਿੰਗ ਆ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ. ਬਟ ਸਪੋਕਨ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਇਜ਼ ਮੋਰ ਡਿਫਿਕਲਟ ਟੂ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ ਦੈਨ ਰਿਟਨ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਡਿਊ ਟੂ ਪ੍ਰੋਨਾਂਸੀਏਸ਼ਨ, ਅਨਫੈਮਲੀਅਰ ਇੰਟੋਨੇਸ਼ਨ ਐਂਡ the speed at which words are spoken. The ability is needed in conversation, greetings, receiving orders, listening to lectures, news bulletin, and participation in school debates and dramas. ਤਾਂ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਐਕਟੀਵਿਟੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਾਗ ਲੈ ਕੇ ਬੱਚੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਸਹੀ ਢੰਗ ਨਾਲ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦੀ ਕਨਵਰਸੇਸ਼ਨ ਸਿੱਖ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ ਬੋਲੀ ਹੋਈ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਨੂੰ. For this, students should be given opportunities to listen to radio and TV. The aim should be making the students capable of understanding spoken English. Next ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹੈਗਾ ਜੀ to make the students capable for understanding written English. ਪਹਿਲਾਂ spoken English ਨੂੰ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ ਕਰਨ ਲਈ ਕੈਪੇਬਲ ਬਣਾਉਣਾ ਹੈ. ਦੂਜੇ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਕੀ ਹੈ, written English ਨੂੰ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ ਕਰਨ ਲਈ ਕੈਪੇਬਲ ਬਣਾਉਣਾ ਹੈ. To enable learners to understand written English is very important for the students in our country. It enables them to get the latest information in their subject of studies. After leaving the school, a student is expected to read books, magazines, and newspapers in English. At a higher level, he should be able to adopt English as the medium of instructions and examination. When the learners read something, they can enjoy the aesthetics of language the best. Literature decorates the language, so literature of language should be an integral part of language learning. Next हैगा third,
to enable the students to speak correct English. Speak correct English. It is more difficult to speak English than to read and write it. Reading ਤੇ writing ਤੋਂ ਵੱਧ difficult speaking. Similarly, reading is easier than writing. For speaking, the ability to produce sounds and to speak with proper stress and intonation is required. Speech is the base for all languages. This aim of teaching is being ignored in our country. It is very sad that a student who is quite good at reading and writing can hardly speak a few correct sentences in English. This subject is still being studied with the aim of passing an examination so as to secure a job in an office or elsewhere. To fulfill this aim of teaching English, greater opportunity to learn speech should be provided to the students. For learning a language, ear training, imitation, and constant practice is needed. For this purpose, tape recorders can be used. This ability of speaking English is required in big cities. And while speaking to a person who is native of another state, the child should be provided with opportunities to use those verbal symbols which he has started understanding. This means, number one, the sounds of English should be made by the child single sounds as well as sound in combination. Single sound ਸਿਖਾਉਣਾ ਫਿਰ combination ਚ sound ਸਿਖਾਉਣੇ. Next ਹੈਗਾ, the use of proper stress and intonation should be known to the child. Short, simple sentences should be used by the child for expressing him. The child should have the ability of converse in English. Answering simple questions and asking simple questions. Events, places, things, and persons should be talked about by him in simple English. This aim can be achieved by the teacher in the following ways. ਹੁਣ ਕਿਹੜੇ ਢੰਗਾਂ ਨਾਲ ਇਹ ਸਾਰੇ ਏਮਸ ਨੇ ਟੀਚਰ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ? ਨੰਬਰ 1 ਤੇ ਹੈਗਾ, the teacher should give the child too many opportunities for listening and speaking English. ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ opportunities ਦੇ ਕੇ. Secondly ਹੈ, the teacher should present a good model of speech for the child. A good speaker will be produced by a good model and a bad speaker by a bad model. The teacher himself can be good model by learning and practicing English sounds. Linguaphone, gramophone, tape recorder, radio, CD player, computer should be used as teaching aids during the teaching hours. ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਟੀਚਰ ਹੈਲਪ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ. ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਓਬਜੈਕਟਿਵ ਟੂ ਐਨੇਬਲ ਦਾ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਟੂ ਰੀਡ ਕਰੈਕਟ ਇੰਗਲਿਸ਼. ਲਾਊਡ ਰੀਡਿੰਗ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ. ਫॉर ਐਕਸਪ੍ਰੈਸਿੰਗ ਆਈਡੀਆਜ਼. ਰੀਡਿੰਗ ਇਜ਼ ਐਨ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਮੀਨਸ. ਆਈਡੀਆਜ਼ ਨੂੰ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਕਰਨ ਲਈ ਰੀਡਿੰਗ ਇੱਕ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਸਾਧਨ ਆ. ਮੈਨੀ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨਿਸਟ suggest that before starting the reading of foreign language, the young students should be equipped with sound training in reading their mother tongue. In learning English, reading refers to verbal symbols with written shapes. Ability to read well and reading with comprehension should be developed in the pupils. Loud reading is the first form reading base for silent reading in higher classes. ਛੋਟੀਆਂ ਕਲਾਸਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਾਊਡ ਰੀਡਿੰਗ ਤੇ ਵੱਡੀਆਂ ਕਲਾਸਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਇਲੈਂਟ ਰੀਡਿੰਗ. in adult life will be prepared by this. ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਪੜ੍ਹਨੀ ਸਿਖਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ. Pupils can get pleasure out of language through reading. Learning of foreign language presents many problems. The problems of pupils should be known to the teacher and they should be helped in every way to read well.
During loud reading, the teacher should keep in mind. Number 1, words are pronounced correctly by the students. Words are given proper stress by the students. Proper intonation is brought by them. Reading is done at reasonable speed by the students. Reading faults of hand and eye movement are not committed by them. The student should be helped in understanding new words and sentence patterns by the teacher. Recognition of the vocabulary of students should be increased. Next है साडे कोल to enable the students to write correct English. After listening comprehension comes the turn of speaking, reading and then writing. Writing is last but not the least. This aim should be enable the students to write simple letters, applications, descriptions. English is likely to continue as the official language of India, so we should aim at giving our students enough knowledge of English so that they may not face any difficulty. It is a very sad fact that in India, a high school student or even a college student finds it difficult to write an application correctly. The reason behind this is the wrong and outdated orthodox methods of teaching. The main ਸਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਭਾਂਡਾ ਭੰਨਿਆ ਜਾਂਦਾ ਉਹ ਟੀਚਰ ਦੇ ਸਿਰ ਤੇ ਭੰਨਿਆ ਜਾਂਦਾ। ਇਸ ਲਈ ਜਿਹੜੇ ਫੋਰਨ ਲੈਂਗੁਏਜ ਸਿਖਾਉਣ ਵਾਲੇ ਟੀਚਰ ਨੇ ਜਾਂ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਲੈਂਗੁਏਜ ਸਿਖਾਉਣ ਵਾਲੇ ਟੀਚਰ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਧਿਆਨ ਦੇਣ ਦੀ ਲੋੜ ਹੁੰਦੀ ਆ। Students cram a few important compositions and teacher do not care about giving them required knowledge of writing English correctly. ਅਸੀਂ ਰੱਟਾ ਲਗਾ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਸਿੰਪਲ ਗੱਲਾਂ ਦੱਸ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਅਸੀਂ ਪੇਪਰ ਦੇ ਲਈ ਹੀ ਤਿਆਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ, ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਲਾਈਫ ਦੇ ਲਈ ਨਹੀਂ ਤਿਆਰ ਕਰਦੇ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਲਈ ਅਸੀਂ। ਰਾਈਟਿੰਗ ਇਜ਼ ਅ ਕੰਪਲੈਕਸ ਪ੍ਰੋਸੈਸ for which knowledge of language, grammar and familiarity with the subject are required. Written work should be planned for the students. ਤਾਂ written work ਆ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਪਲਾਨ ਕੀਤਾ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਬੱਚਿਆਂ ਲਈ। ਜਰਨਲ ਏਮਸ ਐਟ ਜੂਨੀਅਰ ਐਂਡ ਸੀਨੀਅਰ ਲੈਵਲ। ਹੁਣ ਜਰਨਲ ਏਮਸ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਸੀਨੀਅਰ ਤੇ ਜੂਨੀਅਰ ਲੈਵਲ ਲਈ ਉਹ ਕੀ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਅਸੀਂ। Overall ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ there are several general aims of learning English for the study of technical subject. More and more technical terms in English should be learned. Our aim should be give our Indian students a working knowledge of English so that they can work efficiently. For international communication, English is very important. The intelligent and trained teachers should give their students a balanced knowledge of different aspects of learning English so that various aims of learning English may be achieved easily. ਹਾਂਜੀ ਸਟੂਡੈਂਟਸ, ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਨਾ ਹੀ। ਅਸੀਂ ਕੀਤੇ ਨੇ ਏਮਸ ਐਂਡ ਆਬਜੈਕਟਿਵਸ ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ, ਤਾਂ ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ ਕੁਐਸਚਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆ ਸਕਦੇ ਨੇ ਇਹ। ਫਿਰ ਮਿਲਦੇ ਆ ਨੈਕਸਟ ਟੌਪਿਕ ਦੇ ਨਾਲ। ਬਣੇ ਰਹੋ ਚੈਨਲ ਦੇ ਨਾਲ। ਓਕੇ, ਥੈਂਕਸ।